Kũtũmbany'a vaa ũmũnthĩ na kũtũngĩa mũvea athũkũmi ma Ngai ala mooka vaa na manengane kaũntĩ ĩno kwa Ngai, na kenda ĩthwe yĩ na kaũntĩ yĩ ũathimo. Na ndyasya kana ta senator elect, nĩngwenda mũtũngĩa mũvea vyũ nũndũ wa ũtũnyuva kwa kula nyingĩ mũno. Na ũmũnthĩ nĩnũkie na mwendwa wakwa Catherine Mawaĩvĩu, asante, ooka ũtũtw'ĩĩka. Na nĩsyoka nasye kana wĩa mũnene wa senator nĩ ũsũvĩa kaũntĩ ya Makueni. Namba ĩmwe, kũete mbesa kwa kaũntĩ ĩno ithũkũme na ngavana na county assembly. Na kĩu nĩngũtata ũndũ vatonyeka tũete mbesa ila sya national government kwĩsĩla division of revenue bill, na mbesa ila international kuma European Union, kuma USAID, na kũndũ kũla kũngĩ kw'onthe, nũndũ mbesa isu nivikaa katika kaũntĩ. Na ndasya mũradi witũ mũnene vyũ ũla tũkwĩkaa twĩ na ngavana witũ Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior, wĩ Thwake Dam, na nĩtũũtata ũndũ vatonyeka tũtetheanĩsye na mũmbunge ũla ũnyuviwe vaa Makueni, Mheshimiwa Susan Kĩamba, wĩthĩe Thwake Dam nĩyaete kĩw'ũ vaa Wote na nĩyatwaa kĩw'ũ Makueni. Andũ ma Kĩbwesi me vaati mũno nũndũ kĩw'ũ kwoo kĩkathi kwa gravity. Nĩsyoke nasye kana ve mwanake ũmwe ũnatetheeisye kyama kya Wiper mũno. Wanengai Wiper, nũndũ ĩno serikali ya Wiper, Wiper, Wiper! Mwanake ũsu etawa Dennis Kilonzo, sema wa Dennis ngwonie. Kamwana, mwanake ũsu etawa Dennis. Aneetiisye kyama kya Wiper kula mbingĩ mũno, na e myaka 21. Na e myaka 21 nakomanie nake isoma Kathũnzweni Secondary School. Na Dennis vaya. Aya, wĩ wa Mboli vaya, Dennis. Mwanake ũsu nĩ mũthangaau mũno kuma kũya Kĩbwesi. He was a hero of our campaign. Mwamwona. He was a hero of our campaign. His ambition is to become an actor. Na kwa ũndũ ũu, ũndũ, asante Dennis. Ũndũ wa level best to make sure nĩ wa ndoto yake nĩyeanĩa, na akekaa nesa na akĩtetheka. Andũ ma mũthemba wake ma act mesaa kũĩva mbesa mbingĩ mũno. Ũmwe wĩa no aakitĩaa na Lupita Nyong'o. Kwoou nĩngũkwatya kana mwanake ũyũ nũkũkomana na Lupita Nyong'o o kwa mĩtũkĩ na ndoto yake ĩteanĩa. Asante sana Dennis. Nasye kana nĩngũthũkũma na serikali ya Mutula ĩũlũ wa kĩu naweta, na nĩsyoka nĩke nesa ũndũ vatonyeka kũthũkũma na County Assembly ya Makueni, nũndũ ũsu nĩwe wĩa wa senator. Wĩthĩe County Assembly ya Makueni nĩyeeka nesa na nĩyatetheesya gavana kũdeliver promises ila inanenganiwe ĩvindanĩ yĩĩ. Nĩsyoka nasye kana andũ onthe ala metũkwatĩte kw'oko na ala matetũkwatĩte kw'oko, andũ onthe nĩ maitũ. Vau twĩ ĩmwe maitũ. Andũ onthe vai mũndũ tĩvathũla. Siasa syathela, andũ matũngĩanĩaa ĩmwe na matithũkũma ĩmwe, na kĩla mũndũ atĩw'a mũsũvĩa nĩ ngavana Mutula, anamũkwete kw'oko na anaĩ ngalĩko ĩngĩ, na vile vile kwa seneta o taw'o. Andũ onthe mew'a me athokye kũthũkũma nakwa, o na ethĩwa ndũnaĩ ngalĩko yakwa, wĩ mũthokye vyũ. Nasye kana twĩ vaati vyũ kwĩthwa na andũ senior politicians kuma Makueni ta Mheshimiwa Peter Maundu. Tafadhali Peter Maundu, ũngama. Mheshimiwa Peter Maundu, nĩtũkũnenga role nene mũno ya ũtũtaa. Nĩ na Mutula atongoi ala angĩ, nũndũ wĩ mũtongoi accomplished. Kwoou, nũndũ nĩnĩsĩ vaa ve na national television, I would really like to thank God, thank Kenyans, thank the people of Makueni for electing us to serve them, and also wish to say that we want to work with the national government and the county government, with the National Assembly, the county and the Senate, so that we can deliver the promises to the people of Makueni. Na niseme tena pia, watu wote, ngoja, ngoja mtoto anisalimie. Asante. Watu wote ambao tulifanya kazi nao, ambao hawakufanya kazi na sisi, watu wote ni wetu. Tutafanya kazi na kila mtu ambaye alikuwa mpinzani wetu na ambaye alikuwa pamoja na sisi. Watu wote wa Makueni, siasa imeisha. Sasa ni wakati wa kufanya kazi, na hatutabagua mtu yeyote kwa kazi yetu. Kwa hivyo, hata kama hukutupea support yako, hata kama hukuunga chama cha Wiper mkono, sisi twakukaribisha ufanye kazi na sisi, na sisi tutafanya na wewe. Feel free. to work with us. Thank you very much. Let me take this opportunity to invite. Okay, asante, bwana.